uYesu ubone uba kuzaba yingozi into yoba bahambe naye abafundi besenezinto zabo. Haleluya. Ubone uba izaba yingxaki into yoba bahambe naye besacinga emva. Haleluya. Amen. Ubone uba bazoba nemithwalo bekufanele uba abanayongo. Amen. Abazincane. Amen. Ithi iBhayibhile wathi omnye phaa kuba yena kukho umuntu oswelekileyo kwifemelini yakhe, so ufune uhoya indwendwe. Amen. Amen. Wathi zincame kawume ngendwendwe. Into ofuneka uyenzile wena xa uthe waya phakade usweleke ufike ushumayele qha. Amen. Ngoba yena akathi ufune ushumayela phakade usweleke kuyo, uthi ufune uhoya indwendwe, uzohoya zithi indwendwe. Amen. So into ebefuna nguYesu uba ayethe waya phaa yena afika athini? Afika ashumayele. Yena efuna uzima zindoda afika ahlale nazo. Amen. That means ngoku usebantwini akekho kuYesu. Amen. Yile nto yabangela uPetros abizwe nguYesu into makayeke uloba imfiso, wayeka nyanyana. Emzuzini sabona ngaye lephinde yolobo kwakhona. Amen. Amen. Kanti uPetros utheni? Akazincama. Waphinde wabashiya xa ubuya hey baphinde bayinhlanzi futhi. Kanti abazana baleka izinto bathini? Deny themselves. Hallelujah. Bazidinaye bona. Bebengazidinaye ngexesha bebeloba, bayeka, balobe, bayeka. Amen. So kodwa ngela xesha ngoku uPetros azincamile. Amen. Ithi iBhayibhile uYesu wayeshwa yinkitha yabafundi. Amen. That means wayeshwa abafundi abaninzi. Amen. About 70,000. Hallelujah. Wabona Yesu ibikade yi-5,000 ibingomama bodwa abo. Amen. Engaba lo tata. Wabona ke ngoku ushiyana nale 12 uYesu. Kuyaphela ibandla. Amen. Wabona ngakabinambuzo ba ingaba nani na Petros nani siyana. uPetros ngoku caba lehliziyo noma seyifikile kuye. Amen. What? Yes. Uma ngabe simka kuwe ngaba soya kubani na. Amen. That means uPetros obancamile abanye abantu nenye indawo ebenoya kuzo, but ukhetha ukuthini? Ukuhlala kuYesu. Hallelujah. Amen. That is why kubalekile uphume emntwini ungene kubani? Yesu. Hallelujah. That is why kubaleka ukuncama izinto uhambe bani? uYesu. Hallelujah. That is why kubalekile ungafuni izinto ufune uYesu. Hallelujah. Ngoba mosizwi likaThixo lithe funani tanci ubungani bukaThixo. Hallelujah. Amen. Bonke ubungani bakhe kubukubani bukuYesu. Buze ngabanye emhlabeni buze ngoYesu. Zonke into xa kuthini uJohn chapter 1 verse 1 ithi zonke into zenziwa ngaye, engekho yena akuzange kube khona. Amen. Hallelujah. Aye ngokuba kumkani basezulu sibone ngose kube khona uYesu. That means xa ithi masifune tanci bona masifune uYesu. Hallelujah. Amen. Ithi ngoku zonke ngonyinto zawuthini zawulandela apha kuni njengoba into enqo apha kuYesu. Amen. That means if ever sinento sizifunayo make sifuneni umnikazi wazo. Amen. Hallelujah. Sithi Yesu thina sinamandla okuzikhangela izinto sizifunayo. Sifuna wena osikhangele ngoba ubuthe wena umali usotheni olungileyo. Hallelujah. Amen. If ever silahleka zizimvu, if ever silahleka izimfuyo yethu, if ever silahleka abantwana bethu, masikhangele umali osolungileyo, oncamo bakho ubomi obuncamela imvenye elahlekileyo. Amen. Hallelujah. Ngoba abantwana balahlekisiwe phi emhlabeni. uSathane ulahlekise ingqondo. Hallelujah. That is why wavela uPaulus yabona nina bazalwane yibani nenkonzo yasengqondweni, because uSathane uyayigada ingqondo yomzalwane. Amen. Bakhulana nobe right hayi babazala kwenye icala ngoku iziphumo ayizotu ezibufundisa kanti kungenwe phi engqondweni. Washuma uPaulus washona uPaulus wathi nibe nenkonzo yaphi yasengqondo. Ufuna into noba inoza nangomoya engcwele niyazi. Inoza nangenyama niyazi, inoza ngokwemfundiso niyazi, but ingqondo ibe khona kwezinto. Hallelujah. Singabi ngomoya nje singenayo intoni ihlobo lokucinga. Amen. Kambe ingqondo yenu iyafuneka. Athi nibe nenkonzo yaphi yasengqondweni. So uSathane ube ingqondo ikhumbule emakhaya ndake nathanazela nyuma ngapha ekhaya naboma lo mama lo uyahamba straight but akahambi straight. Amen. Amen. Uyeza pha ungacinga uba unokutya kwabutywala. Amen. Xa
kanti imjonga yami mana akaselo mntu endakanukutshwana. Hallelujah. Wayesekhona ngathi ngama hey kofela lo mntu before ngimntanazelo. Amen. Xa ngomntanazelo wathi kawuyinto bengingambeka isandla apha enhloko. Amen. Aqombe abantu baqole bekuzana uthi ngumongcwele bangabeka isandla lo mntu lo. Amen. Yathi ngakuqama adola ndamthanazela ke ixesha elide futhi. Amen. Khumbula uba ndagqibela icango livaliwe ndathi ndivula amehlo selifike lavula icango sewususwe endlini. Amen. Emzini xa ndigqibayo warhazela iqhiya la mama. Haleluya. Warhazela iqhiya ndaqombe yangafanele apha endlini utheni ngowafuna uba ligeza apha kodwa khona lo mfundisi usuwekapha. Amen. Haleluya. Wathi kuyidlikidleli kwavela inwele eziboma ye ezinwele nozagqityela ngore ukanye. Zivukuvuku zimdaka zininzi kudala zabakhulu mina qonge hey sebuke lapha. Amen. Hayi ngabe namsebenzi bazalana emveni koko wakhumba phaa yena efokothweni babe umntana wakhumba phaa kulaa ndawo nengqondo ngokwakhe wakhupha into engathi yinkwethu phaa. Amen. Wakhupha into engathi yi-oyile phaya wakhupha into emnyama engathi yintsizi phaya wakhupha into engathi ngumsizi wakhupha into ezimdaka zodwa phi kulaa ndawo ithiwa mayini efokotho babe ngumntana. Amen. Emzuzwini kwaphela ukunxila emzuzwini kwaphela urhawuzelele. Amen. Wahamba wayendlini wathi uthe xa thatha nyonqwazi uba leqhiye beyisemke seyivuvu kwakuyisikhwenkwane phi bamnqazi bezawuthatha. Amen. Kanti apha engqondweni kubethelelwe enye into uba ngengani ligeza lo mntu. Amen. Utata wabo ngulo bekwafike bekhaya ngoba sesingcwabeni angathi nayo ngathi ayikho right ubuza impilo kayi-5. Amen. Wathi nifike nina emakhaya samxelela waphinde wabuya futhi ubuza into eyi-1 oku naqonga seyinto yapha kwabo le nambela samthanazela yena. Amen. Haleluya. Ngoba uSathane uyayigada ingqondo uba ufuna ukulahlekisa abantu. Amen. Ubaba hey umntana apha uzona ebhedeni ngoJanuwari soze ilibala kodwa yenza kanye ngonyaka. Umfundisi ilizwi namhlanje seliwe namhlanje sakha uba nengqondo. Amen. If when is true kopaya esithatweni akasilibali ude asisho lapha endlini kodwa yeti wrong. Umcela ivesi ayilibali. Usathane udlala ngantoni? Ngengqondo. Amen. uYesu wathi exabelo uSathane esenhlango bazalwane ithi baphile wamane uthatha amazwi wayesebacinga bengqondweni yakhe lamazwi uba wayengekho zonke bhali wafunda iBhayibhile wefuna ukuthi wagcina lana ingqondo yakhe xa uSathane wakhupha lamazwi wathi kubhaliwe nje lezi wathi ungakulingi uguqe konye umuntu wanguguqe uThixo yedwa. Amen. Sisebenzisa ingqondo yakhe. Amen. Amen. Hallelujah. So kubalekile sibakhelazela abantwana bazalwane. Hallelujah. Kubalekile sizithandazele zonke izinto iBhayibhile mosungabinexhala for yonke into kuba elaxhala ungaliphose kuye ngokukhathalela but izinto sithandazele zonke zona. Amen. Even nale ubunoba nexhala layo yile omayithandazele. Worry for nothing but pray for everything. Hallelujah. It worry for nothing but pray for everything. It means ke ngoku funeka ungabinexhala ezinto zonke but uthandazele zonke izinto. Amen. That is why iBhayibhile wabafundisa uYesu wathi yithani Pawulo semazulwini baliphoda ukungcwele igama lakho kwacela lo mntana ugcina umzuzu oyi-1. Amen. Baqhela wona baqhuba lo mthandazo wasuka wathi ngokwenithandaza ixesha lami lokunxiba lifikile. Amen. Bathandaza abazalwane bagqibela 1 minute baphela wathi hayibo seniyekile balele badiniwe bathandaza umthandazo we-1 minute. Amen. Emveni koko wahamba umgama ophosa kweliYesu waphinde wabuya balele futhi. Amen. Wabona nje na ungakwazi ukulinda. Amen. Kanti apha engqondweni yabo kulwele umthandazo kaBaba wethu osezulwini. Sebadala ngoku sekufanele ukuthi bawutshintshe bagqibe i-hour bethandaza uthi andinolinda noba yiyure enye na damini kufuneka bagqibe i-hour ke ngoku. Amen. But iingqondo zabo zazibetheke kulaa Baba wethu osemazulwini ngomzuzu oyi-1. Amen. So that means njengoba ukhula uqhubeka iminyaka uqhubeka icawa idlula icawa masengezeli umthandazo wethu. Amen. Hallelujah. Anogqiba noba i-hour enye na. Amen.
ukusuka namhlanje bazalwane make siyenzeni lento ithethwa nguYesu eyoba siqale ngo11 umthandazo siye ngo12. Amen. If ever nabakhona lapha enkonzweni zabakhona ecebisayo safuna siyenze noba sidanga sayigqiba but ngo11 masiqale umthandazo. I mean masifike ngo10 thina okanye before 11 senze yonke i-praise and worship but usuka ngo11 uyozothe isiqalweni umthandazo. Amen. uYesu wathi anolinda noba yure eyi1 na mina nawo akazukulinda. Amen. That means if ever bebeqhubeka bathanda bebenothi lento bayithanzelayo umhlawumbe yiyo lebeyilindile. Hallelujah. Amen. So mama sisifundiseni ukuncama lento besenza xa bezingathandazi. Yakwazi ukuzithandaza uyeke ibe konto ecingayo okanye uyenzayo. Yiyo le ufuna sincame. Ilithi lize namhlanje ukuzincama. Hallelujah. Amen. Masincameni enye into ebesinocinga ngaso, masincameni enye into ebesinozenza, masincameni into ebesinozithetha, masincameni enye izinto ebezinofika enhliziyweni engqondweni zethu sithandazeni. Hallelujah. Sincame sona. Hallelujah. Mbona bazalwane ini masiBhayibhile ngexesha kuthathwa uthunywa uyona wathi sesenqanaweni wawuncambomba wathi ndiphose lelwandle wawuncambomba. Hallelujah. Amen. Xa ezincama yena ubomi bakhe uThixo semlungiselele inqanawa zohamba ngayo phansi kwamanzi submarine. Hallelujah. Amen. Semlungiselele isubmarine iwhale okanye umnenga okanye ifish ezamthatha imsendaweni right. Hallelujah. But uThixo akazange afune uthumela umnenga uma umthathi engekazincami. Hallelujah. Kwanyanzele kuyona qale avume isono sakhe athi yabona mina ndingumHebheru amaHebheru ndiyamoya kuYehova thathani mina ndiniphosa uyazincama. Hallelujah. Ukuncama kwakhe lavela icebo likaThixo. Hallelujah. That means if ever singancama izinto sambona uThixo. Hallelujah. If ever singancama izinto ekade sisiqoba sifuna le nale sike sincame ezezethu izinto sisifune yena siyazi yabona if ever safumana sinako konke. Hallelujah. Ini masiBhayibhile uSolomon kwathi uzophatha abantu makacela izinto eziwancama zonke uSolomon ufuna ubulungu ngobulungu bakhe wazuza zonke izinto. Hallelujah. That means wazincama igolide wazincama isiliva wakhetha ubulumko bodwa akekho umuntu olungileyo ubusingafuni incwadi yentshumayelo singafumanise ba ubulungu okuthiwa abukho. Amen. Ubulungu ufana nobudeni. Amen. Wavele wakhetha ubulumko yena kodwa wazifumana zonke izinto. Hallelujah. Xa ubulumko obungekho singambamba uYesu ubulumko bethu. Hallelujah. Sincame zonke izinto ithi masiBhayibhile wena abafazi abaninzi kodwa ngoku uthiwa makanyule for babe king wancama konke into ababecinga abafazi acinga eGolide acinga imali acinga esiliva wancama konke ebenokubeka uphambi kothi xa dinazo izicelo zami wancama zonke wacela izinto eyi1 ubulumko. Amen. Ndiswa Davide wathi ndicele ntonye kwethu kwaye ndifuna yona andifuni into ezininzi enye ndizincamile funa izinto eyi1 uba ndihlale phi endlini yakho wande bahlala endlini yakhe endlini kaThixo wathi waphicotha ithi kwenye indawo wathi wavuya kwathi mabuye endlini kaJehova inyama zakhe afike zakwazi uma pha. That means into ayincamileyo zinto zehlabathi wavuya endlini kaJehova kodwa nxafika inyama zakhe zafike zahama. Amen. Hallelujah. Amen. Abantu zange bafuna uncama ngexesha uyona wabizayo bathi athi yona athi nguNowa ne athi Nowa unogumbu. Yes, abantu abazange bafuna uncama izinto. Hallelujah. Abantu bambone emane eqokelela amaplanga emane bethelela abafuna uncama izinto zabo wade wafika kulogumbu bengafuna uthini bengafuna uncama yena wancama izinto ebenozenza. iBhayibhile wayesebenze athi aboma kadibane wine. Hallelujah. Amen. Nami wayesele stress wayesediniwe because kunzima into vele ukuthi yonke inqana yakho kodwa likude kanti beyazi ba once azincama uNowa awenzi lo mkhomo ngumnandi ngoThixo awuzisa amanzi. Amen. Umkhomo ufukule kwawo. Hallelujah.
That means le nto ifuneka phi? Ekuzincameni. Hallelujah. That is why ithi Bible kwifili kwa uYesu walisa esemnqamlezweni. What? Eli lamasabathana baba ulishangani na? Wawunikela uphefumula. Thambe uzincamile. Kodwa wathi nebazincame iBhayibheli kwavele kwabamnyama esibhakabhakeni. Wakhwelela uThixo. Amen. iBhayibheli even isondo alisele emhlabile kwehla amandla bavuka abantu abafileyo ngoba uzincamile baba kafe kube kahle. Hallelujah. Ithi yilanga wayesethanga seguqe etyeni wathi ukuba yintando yakho le ndeba ayididlule kungabe uthanda bewuthanda kwakho. Amen. That means obakho bomsebuncamile uYesu. Amen. Wathi nebazincame ithi Bhayibheli kwafika ingelo siyambele egqini likethandaza ebile kakhulu ubile kanti amaqhabaza egazi yathi umnqweno kaThixo uzawufezekisa. Hallelujah. Le nto ifike emveni koba yena ezincamile. Hallelujah. Amen. Halisho athi apha kubafundi bakho ofuna ukuhamba nami ofuna ukundilande makazincame athi abalijogo yakhe andilandele. Hallelujah. Amen. So if ever singazifundisa ukuncama enye izinto kule ndawo sizawunikezela kuyo sawuncama kuyo kulapha azawuthatha khona ngokwakhe. Hallelujah. Amen. Kule ndawo sawuthi sidiniwe kuyo thina kule ndawo yena azawuthini azawuthatha over ngokwakhe. Hallelujah. Amen. Whenever we get tired uzosinikeza amandla ngokwakhe. That is why athi uPawulos ekutyhafeni kwam ekudinweni kwam apho ndibuthakathaka khona apho ndiwiki khona kulapho ndinamandla khona. Hallelujah. Amen. Ngoba sisenamandla wethu awakha uThixo wazibona akabonakala wethu baxa kuphela wethu soncama kovela wakho thina. Hallelujah. Amen. Uthi balozimozo mna andiqhayisi ngobuhle okanye ngento ezamandla enizenzayo mna ndiqhayisa ngobuwiki bami because ubuwiki bakho bokuveza ubustrongo bukaThixo. That means once nxa uPawulos athi yena akana amandla kulapho avela khona amandla kabani? Amandla kaThixo. Amen. Amen. Abantu abazalwane if ever uAbednego noMeshaki bebengasanga abazincame nobomi babo wengasoze umlilo angabathizi qha bazincama bangene emlilweni yathi evela indoda yesini ngoba betheni bezincamile. Hallelujah. Amen. Asizifundiseni ukuncama sambona uThixo. Hallelujah. Amen. Asizifundiseni ukunikezela kuye konke sizambona. Hallelujah. Ngexesha ababheke emlilweni umhlambi bebelokho babiza egameni lakho bathixo umlilo ngawucime siseza. Hallelujah. Jesus. Babezoba bazincama. Hallelujah. If ever umhlambi abe nomoya kaSamson bezobe bathixo wasinika amandla kasibetha abantu sibehlulu ngosibathathu ebaninzi but bazincama. Hallelujah. Amen. Bathi hayi ngcono isipano nisibophele ngeentambo ngisise kulo mlilo because batheni bazincamile. Amen. Ithi iBhayibheli basiwe emlilweni bezincame benjalo abantu abethove abantu basithovele emlilweni batsha bona kodwa abathovelwa emlilweni abazange batshe because babezincamile. Amen. Amen. Jesus. Abathova abazincamanga ndaniswa batsha. Amen. Amen. Bazincameni konke abazalwane siqhele ba ndivuka nguYesu ndilala nguYesu ndihamba nguYesu ndisitya nguYesu yonke ubomi bami ngubani? Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Halisifayile iBhayibheli wabafela bonke ukuze bonke abaphilayo bangasaphila bona but baphilele yena owabafelayo. Amen. Hallelujah. Amen. Athi ke ngokuyela uPetro wase sisuke siye kubani ngasemka kuwe. Hallelujah. Athi uYesu ubani ondivumayo mna phakathi kwabantu nawe ndomvuna phambi kwengelosi phi ezulwini ubani ondikhanyelayo emkhanyela phambi kwethu ezulwini naphambi kwengelosi. Hallelujah. That means eyona ndifuneka isenta yempilo zethu wena ngubani? Abe nguYesu. Hallelujah. Amen. If every morning operate ngegiya igiya yethu phakathi naphakathi mayibe ngubani? Mayibe nguYesu. Hallelujah. Amen. Asibuncame ubomi bethu umncamele abanye abantu okanye ezinye izinto simncamela yena kuye for yena because singabakhe.
sidalwe nguye senziwe nguye engekho yena nathi asikho. That is why lithi ilizwi xa ningekum aninakwenza nto. Amen. That means singakwazi, singafuna, singathanda, singazama ukwenza izinto but singazenzi kuye azinakwenzeka. Amen. That is why ngila ngithi iBhayibheli wavela kwaMuyesu wathi linika mna lonke igunya emhlabeni nasezulwini. That means yonke into esifuna uyenza ipha kuye. Amen. Hallelujah. Ithi musi noba sakabuya ngelanga lokugqibela uyosamkela ngokwakhe kuye ngoba asamkele kuye. Enze kwehle iJerusalema elizinzi emhlabeni asikhuphele kuyo ngokwakhe. Hallelujah. That means asiyonto ngaphandle kwakhe. Hallelujah. Yena uzizinto zonke kuthi. Hallelujah. Ithi musi iBhayibheli ngela xesha uYesu uKuTestament ebengekazala abonakale. But kukhona inkosi eyiphethe phaya eyiphethe kwelalizwe lalo ndawo seliliwe bakuphila. Hallelujah. Ithi iBhayibheli phaya kwaphosa amadolo emleni uKing Nebukadnezar wathi man besingafanga abantu abathathu kuba kukhona wesine ngoku obonakala okonyana womuntu. Hallelujah. uMaria akaziwa yena, uYosef akaziwa yena, kodwa la King Nebukadnezar uyabona, hey, this is Jesus. Hallelujah. Hallelujah. That means wabonakala engekabikho emehlweni enyama. Hallelujah. That is why sikwazi umamkela singambonanga emehlweni enyama. Hallelujah. That is why sikwazi umngcina singakhange simbambe ngesandla. Hallelujah. Mamela bazali kukhona ididi labantu elifana njengoThomas elifuna ubona, elifuna ukumva. That is why abantu abaninzi bengamamkela because abamva bambonanga. Amen. Hallelujah. Athi xa egqibophendula uThomas athi basikelelekile banoyona abathi bakhona noko bengambonanga. Amen. Amen. That means ikhona insikelo nje for uba ukholwe kuye ungakhange umbone. Amen. Hallelujah. Amen. So lelibalekile ngoku oba masizincame lithe kuwe masi if ever bengancamanga engazuveli lo lesini. Amen. Mose xa sifunda apha kumaHebhere sibona i-Lion of Judah. Amen. Okanye uYesu eyingonyama yaphi yakwaJuda. Hallelujah. Sibona evezwa njengengonyama but xa kubhijisela uDaniel pha emadini wengonyama. Ingonyama eziqelete abazange senke uDaniel. Amen. Hallelujah. Jesus. Imfihleli lelephi wazincama. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Waxolela maxhalanga ntyeni ingonyama zakwazi umndeni abazimboni ukutheni uzincamile. Hallelujah. Jesus. uSamson wena okwazi ubaleka se efunwa wena kwazi ulisinize labo waphathe wancama waxola bobe impunguthe because utheni uzincamile. Ayekhona amajoni welizwe lapho wabona abenokulwa amncedise but wayayedwa ngomhlathi wedonga because utheni uzincamile. Hallelujah. uYesu benokwazi ukuthi xa bezombethelela avela bamise bonke bachokeke but wancama wangena emthini wehlazo wabethelela. Amen. Amen. Ithi bose indawo iBhayibheli uYesu ebezoqulutya ngamatye wavela wabona okay ngoku bafuna undithobela iweni bandintyulisele ezantsi ndiyowapha. iBhayibheli wavela wajika unqumela phakathi kwabo amamashela amabonke bafriza akhona noyi-one owenza into. Jesus. That means nangala mini yomnqameza benokwazi awuthwale nxa zofika pha avela bajikela aphume phakathi kwabengqawusi Amen. aphume phakathi bekhamaxhaba cha ingxaki wathini wancama wathi neba ncame yena laselisa ibhadi ecango kwakhe lasela naye eparadesi kabawo kwangaloo mini ngoba uyena uYesu utheni uzincamile. Amen. Ithi mos iBhayibhile wabethela for thina wafa for thina. If ever wengancamanga besingazukwazi ukuthi izona zixolele. Amen. Into ebanga sikwazi ukuthi asinaso isono kungenxa yoba yena wazincama for izono zethu. Hallelujah. Wazincama
waphathwa njengezihange. Amen. Wazincama wagqolozwa izandla ngezikhonkwane yamile. Amen. Ngokuncamile. That is why wathi ke ngoku apha kuLuka 9 uverse 23 ithi ofuna ukulandela makazincame. Kukho le ndawo engothi ithi ayithwale yakhe ijoko okanye wakho umnqamle zathini alandele. That means kukhona ukubethela kodwa nathi phi kulo mhlaba laliswayi babe wathandaza wathi anthandazele ubakhuphe but ngakubagcine ngokunje emhlabeni. Ngoba uyayiqonda emhlabeni akululanga. Hallelujah. Amen. But ukuze ulunga funeka sizincame thina. IBhayibhile kwaba khona umprofeti phaya uPawulos ezoshumela eJerusalem. Walo mprofeti umuntu welibhanti uzobethwa ngamatye eJerusalem. Wathi Paulos yabona uyenza kuhlungu inhliziyo yami because mna eJerusalem andilindelanga uquthe ngamatye kuphela ndikulindele even nokufa kwakuthena zathi uzincamile. Hallelujah. Uqolele ntoni ungcamile. Amen. IBhayibhile wathi Paulos siyashumela eMelita walunywa inyoka wathi makaziyeke ushumela inqabe etyiwa inyoka. Amen. Uzincamile. Wavele wayidlidla waphinde waqhubeka washumayela. Amen. IBhayibhile wazincama wenza i-night prayer. Wathi akakusebusuku kungekho nemike kungekho ne-keyboard bade bazela abazalwane njengalowana. Hallelujah. IBhayibhile wazela umzalwane ese-upstairs wehla gunqu wawezanzi wafike wafa. IBhayibhile uPaulos wayesencamile yena wathi kanimeni ngeke when is PDP umuntu efile wala mtheni when is PDP washumela uPaulos wade wayogqiba wathi makusayo wayomvusa abantu bavuke. Hallelujah. Awumvuze cha umvuze ilivuka bakirani umvuze angana lo mfana umvuze. Hallelujah. Amen. IBhayibhile uPaulos wathi mayimvuse yona because yenza iPDP ngose ilale phi enkonzweni. Ngose iwe upstairs yenza iPDP. Hallelujah. Amen. Paulos ngicamile uqonda ba noba iye yabanda bezathi i-right. Hallelujah. Amen. Because yabona ngoku ubungavele kuwe umuntu obasemnyango. Umna ndiqhubeka ngishumayela lapha. Ufanga amapolisa kodwa hayi bashumfuzela yena. Abengafoli ambulance njena. Uqale kubanjeke ukuthi ebemnikele ndo namla kuwe basemnyango phandle. Icawe lapha. Mina bengishumayela la uPaulos waqomela uzincamele noba kungenzeka ntoni noba ngaphumelali yemcuba ngamanye utheni uzincamele wathi miyekeni. Kafanele lo we-upstairs lo. Kulu wofika ezantu wafika wahamba pha. Babuye bazovela. Ufile wathi miyekeni. Kafanele nginayiprayer uziplanini. Okumntu ebande ezantsi. uPaulos wayesezincamile noba bangafika. Ithi kodwa iBhayibhile yimazalwane. Xana masiyifunde le ndawo iphakathi kwaseKorinto verse 26 na. Ithi phaya uPaulos waxutywa ngamatye amava wethu. Kami ngabantu abatheni bamaziyo. Uthi bazindakenqa izihlandlo ezithathu pha ngabantu abaluhlanga lami. Uthi ndaqhawukela ngomkhombe liselwandle kaninzi. Hallelujah. Ndaqeni ukuba umntana esibanqakeni okudala ngikondile phezulu akeni kodwa ngoku akeni ngoku. Wena esedesikeni umntana kuthathe iswazi elingafani namaswazi elingephuki akene abe uPaulos ndakenwa ngabantu bakowethu. That means if ever uPaulos wayengumbhele wakena ngamabhele. If ever eyimfengu wakena ngamamfengu. If ever uba kangumyebhele wakena ngamahebhele. But wakena ngabantu baphi abantu bakowa. Hallelujah. Amen. That is why uJoseph wayesethengisiwe waqonda noba nganifaka encwadini ngizingcamile noba nganithengisa ngingcamile noba ngase-Egypt ngingcamile noba nganifaka etrongweni ngingcamile kanti yonke bengizombangela uba abe ngupresident aphe ungcamile. Hallelujah. Yabona bazalwane sinabazalwane besenkonzweni but abaguqukanga. Amen. Abazalwane basenkonzweni but basasela.
basenkonzweni basajola, basenkonzweni basahambisana, basenkonzweni basathi hayi uThixo akanoyiseli. Amen. Amen. Inye into abangayifuni ukuthini ukuzincama. Ngiyaxela namhlanje Amen. benza zonke izinhlabathi ezibangafuni ukuzincama bazozenza sebesenkonzweni because bathe abafuni ukuncama. Little ofuna uhamba ezimathini bangancama yena ukuze abazwa ngoYesu. Amen. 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 Hali sowufeze ngoku sowuqunya amahlazo ngoba kubonga waqunya ihlazo ngoba wakwenza isono apha ngoku. Ukuthi aziyaxolela sesicala ngokuthi aziyaxolela ezizono kubantu hayi uthi ufuna ukwenza okuhle uzibhaka sowenze okubo nomfeyithethelele yakhe ngoku uyazoma ukuyo. Amen. Kanti ifihlele ngathi bakazincame ezazinto ngithe kuwe wanze uncame nje uthi kuyabonelela. Hallelujah. Amen. Wathi yonema incame aphoselandle wavela ngoko nangoko uThixo wathini wambonelela. Ini baBhayibheli yazwe imini walandela zimfama ezimbini oko zimlandela zincame kwaba ngomazimale zitshala ngomuntu naxo ngeke sibazi into ba kuba kulo utsala into ngapha amanye zilandela yena wasala yena bancama ngalonto balandela uYesu. Amen. Amen. Mose iBhayibhile kwala ntombi yayinethombe legazi kwathi uyangcola yancama ungcolisa ngabantu yadanduluka nale ndoda yayisithi Yesu inyakade aphinde enze inceba yathi seyithuliswa yaqhubekela. Amen. Yabiqoba ingcame noma umbethile ungcamile noma ngale thetha nje bamvalulo ungcamile. Amen. Hallelujah. Noma ngamthatha bamsemva because iBhayibheli yana bimkwetha nto ngwathi esikhona nkwakule bathi bafunda abanye izigrade abanabusosiwe zimsema. So thi ngoba umuntu okweqileyo thina ncozothi ukhona okweqileyo ngemva bebanise ngabantu bawuqecayo apha makasihambe Yesu uyasiwama. Hallelujah. Kanti ntombi izincamile yaphuma phakathi kwezombhatho ezininzi because abantu benxibe ingubo ezinde bonke yangena yatyhoboza kwabe kusithiwa umntu osexesheni akasondeli endaweni enje oke emntwini ongcwele but yayinethombe legazi nje yancama intombi yabantu. Amen. Amen. Aphekule ncameni kwaye laliqoko ugazi ngoko nangoko. Amen. Ukhona umfana phasa umthelazela ndihamba nothulwana siye phaya esibhedlele eMandaleni kude lo mfana uneziyobisi uyadreyina apha esibhedlele adreyini sike simthelazele uba inosana makasuke drugs aphume esibhedlele umfana. Hey sabe kudala sebe kuthela hange esibhedlele samagezi khayelisa samvistela pha uthi hayi ndiphinda ngiyela kulaa nto uphinde wabeka i-drugs. Amen. Waphinde wathi ufuna beshumayela eAmerica waba nje airport uphethe impahla ngezandla angiba uphethe izandla ndithi into efondini kanti uphinde wakuyela kulaa nto. Amen. Le nto ibifunika kuye kukuzincama qha azixele wabona mna hlukene leziyobisi azincami iziyobisi zikhona itshomi zizawuzizisa free angazikhuphe lesente azincami iziyobisi athi noba senenkanuko ndiyazincama inkanuko noba sendizibona iiglasi azincame iiglasi noba sendibona utywala lapho akuncame utywala azincame yena nenkanuko zakhe. Amen. Jesus. Yabaza ukhona senala vesi kaTito abathi sayityhilile mamkondile yiyo le ewe akafunde nzima le vesi 12 alikhona igama ndilikhangelayo phaa. Hallelujah. Angityhila ngasendiyifundile ngoku. Hallelujah. Usiqeqesha ukuze sithi sikuncame ukungahloneli. Sikuncama ukungahloneli uThixo yeke mama. Hallelujah. Ithi olu baba luyasiqeqesha olu. Xa uzoba ube nonyaka wonke usenkonzweni. Ubaba luqeqesha ntoni kanti? Hallelujah. Ithi iBhayibhile ubaba luyasiqeqesha luqeqeshela uba sikuncame
ungamhloniphi uThixo. Zikhona esenza inkonzo ezingamhloniphi ubani uThixo. Zizenziwa intoni? Kungancami. Ungancami. Amen. Ubuqinga into bathi umzalwane uGalo hayi uThixo akakade yiseli. Kutheni izoyisela uThixo kodwa nami ndinikwe igunya. Ndimo ufuna ncama uThixo udala ncama yena. Uyenza ukudala ncama yena. Ngoku sithi awufuna bathini? Bancama ezinto. Amen. Uthi uqombe benza ifika ngempama ke leyo uqombe. Ndincame dehle. Uncama nomsindo wakho uthini? Wehle. Uqombe kodwa bangoba nsindize abengena ugqiba uthetha kanje lo. Khanga uthini? Uzincamile. Amen. Yabona sasikale kanti ndihambe ekhayelisa ufanele ngexa ngoba otsotsi wathi bakhuthuza waze wathini. Yini ndihamba phe ngifika lozo izakhuluzo ekuba ndatsho. Amen. But ngithe noma ndincame yaqoma anaxesha lona ndizincamile. Ndihamba nangabani ixesha ndiphela noko kwifoni engayikho ku-silent ifoni yam. Amen. Yabona namhlanje ndiqhube ibhayisekile ukusuka eKhilani oqabula bendini. Ngiphume ngo-6 ekuseni kusemnyama azofika ngo-8 ekuseni apha. Lonke bafike bekuseni yophangela uthi phondini apha endleleni le ndlela uzayihamba inde. Bafuna udlule eMilantini udlule eMontreux Garden udlule u-N7 udlule kwaLanga udlule bakhele ePontiville ukhuthuze pha naseGugulethe eHidefeldt eMontana ndide nganyanga andoyiki. Ndithi nase-airport ndisinqume ndathi andikoyiki because nditheni ndincamile already. Amen. Ndiqaba zalwa ndihambe endleleni kahle into endiyifumene yimvula ka. Haleluya. Amen. Yaqoba ilungile kwayona. Haleluya. So ukuncama kubaluleke ukwagqitha izinto esizithandayo. Ukuzincama kubaluleke ukwagqitha into ezifunwa ngomzimba. Ukuzincama kubaluleke ukwagqitha izinto ezenza nabantu kuthi mahala. Ukuzincama kunamandla ukwagqitha izinto ezithandekayo emzimbeni wethu. Ngoba ithela iBhayibhile anazi na ukuba imizimba lenu indawo itempile yokuhlala moya ingcwele. Haleluya. Ami mancame zonke into ebenohlala kuthi amagqubo. Mancame zonke inhlanganiso sihlasa umoya ngcwele ngaphakathi kunathi. Ini iBhayibhile umoya ngcwele okanye isiqhemo somoya ukuthobeka luthando. Ini kukuzeka kade ziziqhamo zomoya ezo. Ezomoya ingcwele. Haleluya. Amen. Yake yacula ngoma leyo kwenye inkonzo alikhonza kuye Ziyoni kudala siyabo noMakas masimlandele kusho mandithwale isika esomoya mandithwale isika esomoya Amen. Sicule ngoba phezulu sicule phaya. Awufika endlini. Uve ngalo behlawela ngoba sithi ukhula kwami le joint. Kuzobonakala. Amen. Phaya qawele besithi bengikhaya iqhawe zomoya engcwele. Bafika endlini. Andetsho njalo. Yabona mna. Yabo bisanguye. Akekho uyasaba uthi yabona mna. Yinto eqalo mna emabheleni ndijo kahle. Akancamanga. Kwaba athi mna ndenziwa njalo uteni akazincamanga. Kwaba athi awutsho kum awuthetha nami kanjalo akazincamanga. Uthi Yesu wazi yena if wabethe ngempama ngapha zisa necala lesibili. Kodwa thina babethe ngeli-1
Wesawusinqindi awusengaloo mpama leyo. Inqindi landela inyawo. Sispiya ikarati wrestling emveni kwakho. Hallelujah. Amen. Abencamanga. Hayi Jesu. Hallelujah. Amen. Abazali bangoku uthi waphala isidaba ecaweni. Amen. Le bodyguard. Ngexesha ayaziba uSathana uqhobe ukwegqithe zonke izixhobo ezikho emhlabeni. Aqonda uba yeyi mina ngikhangela noba libhongo ngikufaka phezulu. Ncamanga yabazalana sasekhapha kandlela yaba nomfundisi walebi sadibana nezikole phela qoba sizubaleka ndinencebe elabele nabazalana ndasatya ngaloo mini leyo yaqoba ndingcamile uzawuthesisa ngebhoza ndibe ndisiza yinqindi kulapho ndasatya khona because then ndingcamile kanti obe singangincamanga besobaleka. Amen. Because saliseza awukhona phansi mina kathayele lapho sawuhlanja ngoku awufani basengcami ngathi sabaleka basayincama sayanqa sabike sala futhi. Amen. Kanti umfundisi wale unekarati sangahlanja ndandinekhumfu. Amen. Abazalwane ukuzincama kunamandla okuzisa uThixo aziveze ngokwakho kuwe. Ukuzincama kukuvula igethi yoba Thixo makwenze wena ngoku mna ndincamile amacebo aphelile. Amen. Hallelujah. Ukuzincama kukuveza izulu elitsha nomhlaba omtsha nemeko entsha phezu kobomi bakho. Amen. Yabazalwana besikilo sasumela uyona uyona waneba ncame endibambile wafika weyo emasangweni okanye kwi-toll gate yendawo efika kuyo mhlawumbi kuthi wame etoileni eKapa nxethetha eseKapa weva wonke umntwana eseKapa. IBhayibhile kwakwam upresident wathi mani ilizwe lonke endililawulayo apha eNiniva makungabikho mntu ozawutya. Thetha uyona ke ngoku. Fikile uyona ke ngoku le ndawo ebethunywe kuyo uzincamile. Wawuzincama bazalwane uzawuthetha ilizwi libe linye uthi makulunge kule ndawo kulunge nyanyana. Hallelujah. Ndafika emsebenzini mna kukho abantu lasebenza amayeza phaa eofisini. Amen. Yaqoma ngizanobiyeza nali linemhlisa ebedokweni ndizawungena ngolikhona azothatha ilikorobha. Amen. Ndafika phaya kukho enye inkonzo engena ngoLwezine emadoda anemali odwa ayemane okanye ayemahlanu anxibe izambatho ezibomvu nezimnyama phaya afike phaa ngoLwezine qho aneemoto ezimnyama onke. Ufika kwawo la madoda phaa sendiwazi and sonke kufuneka siwavulele ndisangene endlini eyi-1. Ndaqoma ngenye imini okay ndiye kuwoyike la madoda okay ndizincame nithi kanti njengoba ndilapha kule ndawo makungabikho msukumo kaSathane ezakwenzeka. Amen. Nyanyana ndayisithi phalaphala la mfika hamba kulaa ndlu wam neetshomi zakhe bayishiye endawo. Amen. Amen. Usagqiba kwamkela lo ebehlamba idonga wayenza kwakule ofisi yam. Amen. Baguguza belungu baphela bemka. Amen. Iminyango yala ndawo iyi-64 but bengakhona iyi-1 ophumayo othi enkonzweni ngecawe. Bendibakhona ngecawe ekuseni ndifike ngo-6 ndiyoma ngo-6 already soze bonke ophumayo ecaweni. Wenzenjani iminyaka mingako? Akho mzi apha uhlala nto eyi-1 uhlala 2 3 4 2 3 4 kodwa iminyango iyi-64 yonke bangabantu abahlala baninzi. Amen. Kodwa khona eyi-1 okhonzayo athi hamba kube khona utshintsho. Ndixela into yoba laba khona utshintsho ngoba lo ndithi bandithengele ibhayisekile bebehlala phaa. Bemkile ewe ngoku bantu behlala phaa. Hallelujah. Kukho abanye ngoba baqhuba iBible study abangamabhulu ababebembi-present oko. Amen. Abanye kufika izitshomi zawo zisele ntoni neBible study ngoLwezine ngabo. Amen. Amen. So ukulincama kubangela ukuthi uThixo akhwelete. Hallelujah. Mamelani bazalwane, if ever Samson ebengelozincama
ebengazukwazi ula ngumthelejongi ehlula abantu abayi-150 qha wancama phambi uSamson uzincama kwakhe waqoma kwa umhlathi wejongi nxa lizincamile uzawusebenza wasebenza umthelejongi nangoku ngoba utheni uzincamile. Haleluya. uDavide wazincama naye wama phambi kwendoda engaphezulu kunaye, wama phambi kwendoda ene-experience ngaphezulu kunaye, wama phambi kwendoda engenhla kunaye, enamandla ngaphezulu kunaye, wazincama woma phambi kwayo. Amen. Ibe igame wazincama phambi kwebhere, wazincama phambi kwengonyama, wazincama phambi kuba alwele imfuyo, wazincama alwele ilizwe lakhe. Uzincamile. Haleluya. But abe uzincameni kwakhe yambangela uba alehlule ibhere, ayehlule ngonyama, abehlule uGoliath ngoba utheni wazincama wama phambi kwento ezi-dangerous. Haleluya. Mos uSamson naye bazani bayisela bonke abantu bathi bazincama enze basiqonde umuntu uyakwazi uzincama. Ithi mos iBhayibheli Samson wakhuza amehlo kodwa wathi makubekho inkwenga zamtsala imse kwiintsika zendlu le inotshaba. Ithi wathi nebafike phaa kulaa ndawo wathi le ntwana mayihambe enze uba yena azokha eve iintsika zale ndlu. Uyabona xa eshukumisa iintsika zale ndlu, le ndlu izawuwa le, uwa kwale ndlu naye uzawufa, wazincama qona bandifile. Amen. Ithi iBhayibhile wathi nebashukumisa iintsika waba azishukumi, wathi awasihlandlo ngakhundiphe. Mamela noba awuzange uncame before, but awasihlandlo ake siwenze lo mhlanga umuntu kathini sizincane okozihlandlo. Haleluya. Sithi yabona ukuthi kulolo nyaka ezihlandlo sika 2023 masizincameni. Haleluya. Abafundi bakayesi hey ukuzincama intoba basiyindawo abazala kuzo bawushumana kwezinye indawo. Haliswaye bebengapholos baxoxiswe babehanga babanje bafaka etrongweni babezincamile. Amen. iBhayibheli uSamson washukumisa insika zendlu wawufela lapho kwayena ngoba wetheni wayezincamile. And into yoba azincame ukuzincama kwakhe kwasindisa ilizwe lakhe ngoba kwakufale ukuthi alwe nehlanga umzekelo lase-Side B lasemfuleni lase-Strand lase-Danone umzekelo. But ngalamini azincama ngayo bebesebeqokelene bonke abantu kafama yena ahambe ngelayini babulala bazoba kule ndawo kanti uzoncama ngexesha eliyi-1 kule ndawo eyi-1 bafe bonke. Uyabona ngokumsebenzi beza wenza kwi-7 days wenze ngomzuzu eyi-1. That means apha ekuzincameni kwakhe ubomi bakhe uThixo wamqabelisisa umsebenzi efama uwenze for iminyaka emininzi. Amen. That means xa sinozincama into ebesinoyithandazela kuphela unyaka singayifumana ngomzuzu. Amen. Just uba sizincame nje. Amen. Sala sothela zentabeni kwenye igame phaa. Xa sifikayo phaa ndathi ikaba sasiyama nabo hayi akulunganga le ndawo sikuyo. Imimoya mininzi uba ndiyaphiliza lapha ndiyayibona ndayiva ikho right yonke le imo ilapha. Amen. Hayi kwanyanzeleka usiyeke le bezoyithandazela apha entabeni singhoye le nto enzeka apha because kuzaqhithi nje apha yaphithizela apha umdaka nyanya yabona kalwakhokuye namaqhele wendawo sikuso. Amen. Aphithizela akulaleki ngasebusuku nengoma ndiyicuwa ndibiswantsathe kuba isipiliphiti ikwezentawo sasikuye ipheze kolwandle so amenye iphuma pha emanzini imimoya. Amen. Haleluya. Sathandaza sehlulwa wonke laa moya phaya laphela ixesha ngafika sigoduke wento besiyela asiyenzanga. But abekwambe kwensuku usesibuye indaba ama bukhona ubungqina bezinto bendiziyele phaya noxa ndiyakhange ndifike ndazibeka phaya entabeni ndifike sala ndimenye imoya. Hayi iminqwanekezo yami iyafezeka one by one. Emveni koku ndaba namandla wokuzincama ndaphinda ziyela sendihamba ndedwa ngoku ndiyaziyo uba kunzima phaa ndahamba ndedwa ndihlale for 3 days ndihamba ndedwa ndihlale kungekho kutya ndihamba ndedwa ndihlale ndingenamanzi ndihamba ndedwa ndihlale ubusuku nemini ndihamba ndedwa nditheni ndincamile. And abe uzincameni kwam once ndifike ndehlule imimoya yakhona kuba lula kuya lapho mani ndikuhlebele
kukhona ikati ebakhona phela elokishini yasendlini bahlala nawe ube nayo yabona nobani nangabanayo. But ke ngokukho enye etha ikati yasendle. Le wild cat ikhohlakele ukwegqitha le i-domestic cat. Amen. So if uwehulela kati yasehlathini kululawula le yasendlini. If wehlule imimoya yasentabeni kululawula imoya yapi yaselokishini. Nanso ke fihle yaba ngebandini noma sengihamba ndedwa because ibangela ba uba ndehlula le yami. Ndifika abasengiphumelele already. Amen. Xa uselokishini ukwi-lower level, xa usentabeni ukwi-higher level. Amen. Xa unongaphezu kwentaba obuyeme ezantsi sive umoya okanye siphakamise iphepha sizabona liphephezela kakhulu eliphezulu iphepha kuluphe kwentaba but lo sezantsi liphezela kancinci. Amen. So lona phezulu uzincamile because umoya ngamkhukulisa imimoya sentabeni ikhohlakele kakhulu ubukwazile ukwehlulayo ufuna ukuyaba uphumelele. Amen. Xa uzincamile uyakwazi ukuya, xa uzincamile uyakwazi ukuphumelela, xa uzincamile uyakwazi ukuziveza ngokwakhe. Amen. Khumbula